Аҿареи, абзиабареи, агәырӷьареи зцу астуденттә аамҭа дасу изы акыр аҵанакуеит. Ауаҩы иԥсҭазаара аҟны иара хазы иалкаауа аамҭа хҵәахуп. Астудентцәа рдыррақәа реизырҳара анаҩсгьы идырҳауеит аҩызцәа рацәаҩны. Еснагь еиԥш ауниверситет иҭалаз астудентцәа раԥхьа ишьҭоуп хҭысла иҭәу астуденттә ԥсҭазаара. Алахьеиқәырхара иаҳа еиҳауп ауадаҩрақәа раҵкыс, избанзар, аҩызцәа ҿыцқәа сырҳаит, ҳаамҭа лахҿыхны имҩаԥаҳгоит. Ауадаҩрақәагьы ыҟоуп, аха урҭ аҵара аганахьалоуп, аха уагьы ҳаицхыраан зегь ҟаҳҵоит. Астудентцәа жәларбжьаратәи рымш раԥхьа иазгәарҭеит 1956 шықәса рзы Прага. Адунеи зегь аҿы астудентцәа уи азгәарҭоит дара ишрылшо. Есышықәса Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ари арыцхә мҽхакы ҭбаала иазгәарҭозҭгьы, сынтәа ачымазара аҿкы иахҟьаны уи залмыршахеит. Студент еиԥш, ари еиҳау амш абаҟоу, аицлабрақәа мҩаԥаагон, аконкурсқәа мҩаԥаагон. Ҳастудентцәа иахьагьы имҩаԥыргар рҭахуп, аха ус аизара ҟалаӡом азыҳәан иҟәаҳхит, аха сгәы иаанагоит, иҟалап аамҭа уигьы нымҩаԥаагаша. Уажәазы зегьы ирхадоу ачымазара аҿкы аҽацәыхьчароуп, уи хықәкыс иҟаҵаны иреиҳау аҵараиурҭаҿы аҵаратә процесс шьақәдыргылеит иахәҭоу аԥҟаррақәа инарықәыршәаны. Алекциақәа аҵараиурҭа ахыбраҿ еиԥш онлаинлагьы имҩаԥыргоит. Актәи аҩбатәи акурс ахашанӡа, ашәахьынаркны ахашанӡа аҵара рҵоит. Ахԥатәи аԥшьбатәи акурсқәа урҭ аҩаша инаркны аԥшьашанӡа, ахәбатәи акурсқәа аԥшьаша, ахәаша абас иааганы, аҵара иацҳамҵар ада ԥсыхәа ҳамаӡам, избанзар, ахәыҷқәа онлаинла аҵара зҵогьы рацәаны иҟоуп, аха ахатә занааҭ аҟны, иаҳҳәап, англыз бызшәоума, немец бызшәоума, иара умаҳакәа, уа практика рацәаны иухәаны иаҭахуп. Убри изыҳәан убас иҟақәоу амаҭәарқәа иааганы ара иҳарԥхьоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы астудентцәа ауадаҩрақәа шырԥылогьы рҵара иацырҵоит. Иахьатәи атехнологиақәа ирыбзоураны иҟоуп онлайн ала, онлайн лекциақәа анымҩаԥаҳго арҵаҩцәеи ҳареи. Иара убас мчыбжьык ахь ҩынтә-хынтә аҵарахьы ҳанааиуа. Аха иагьа ус иҟазаргь, ҳҩызцәеи ҳареи ҳаибабоит. Маҷӡак ауадаҩрақәа ацзаргьы, макьана аҭагылазаашьа еиӷьхаанӡа шыҟац иацҳҵоит. Астудент изы зегь раԥхьаӡагьы ихадоу алекциақәеи аԥышәарақәеи роуп, аха аҿар ишрызҷыдаҟазшьоу еиԥш, еснагь рҽазыршәоит ақәыԥшра иацу алахҿыхра азгьы аамҭа аԥшаара. Шьазина Ханагәыԥҳа, Давид Ҳашыг, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.